Fleygar eru reknir í rekaviðar drömba niðri á sjávarkambinum og högginn rjúfa kyrð þessa norður hjara. Þarna Kristinn bóndi að verki og vinnur að því að kljúfa viðinn í girðingastöra. Lífið gengur sinn vanagang þótt að liggi í loftinu að þær fáu sálir sem eftir eru muni yfirgefa þetta byggðalag í haust og framundan sé fyrsti veturinn frá því að Ingólfur Herröðsson nam hér land sem ekkert mannlíf mun hrærast hér slóðir og hvorki kýr né kindur vera á kreiki. Þá munu þeir taka völdin, selurinn og fugli. Og heilsað upp á Kristinn bónda á Seljanesi tökum við hann tali þarna í rigningunni. Bullinn angrar viðkvæm á húð og lítur hana ljósblika Óbrotin því ágýrast með tímanum og gýra mig farveika Þegar steingrái lopi leysist upp finn ég hvernig þringir á Skaði sem í þinni, ég það er jafnvel skaðilegra Discover new music at listenerpoweredkexp.org.